Na pumpak nun in tu fangah na von zoh awk tikah Pathian a lungawi terin na thei. Pathian na tlunah a lungawi na thei maw? Na tuahnak ah na parah a lungawi maw? Lole na nun hin Pathian a lungawiter maw? An sim ṭheumi Pu Lal Cung Nung kha ka von mawh sal ding i, hitawkah Gethsemane ṭum i a rat i a thusimmi kha Pu Lal Cung Nung a timi cu, Pathian hian min en anga ka fapa Lal Cung Nung a hi cu ka duh zawng tak a ni, min ti ka ring a ti. Nang ruat dah maw? Pu Lal Cung Nung khan a nun dan le a cangvaih dan le ziangkim ah khan Bawipa hin in zoh ding i, hihi ka fapa i um dan ding i ka duhmi diktak a si in ti ka ruat e. Tuisun ah nang le piangthar lo in but sawh sehla an duh lo ding. Piangthar cazin ah kan ret a thu phawt men ke. Asinain a thupi mi kha Pathian na lungawiter maw? Bawipa in tuisun hi na nun run lo check ta sehla, ka fapa, ka fanu i nun dan hi ka lung a kip tuk aw, a lo ti ke, in ti ke. Tuisun ni ah hin zum lotu hrangah si loin Pathian fate hrangah, Pathian thawi pehzom awknak a neitu hrangah kan zum i van kan kai lawng si lo, hi lei rori ah hin Pathian kan lungawiter ding hi a thupi tuk a si ti kha tuisun ni ah i sim ding a si.